Le bambou est un matériau idéal pour les planches à découper grâce à sa durabilité, sa résistance aux marques de couteau et ses propriétés antibactériennes naturelles. Il absorbe moins d'humidité et les odeurs, tout en suffisamment doux pour ne pas émousser les couteaux. Le bambou est également un choix écologique. Pour l'entretien de votre planche en bambou, rien de plus simple, un jus de citron, du bicarbonate alimentaire. Vous allez voir une réaction chimique qui va se produire. Laissez agir quelques minutes et puis essuyez bien votre planche. Une fois bien sèche, vous pouvez rajouter de l'huile de pépins de raisin, une huile neutre. Elle ne laissera pas de traces de gras, d'odeur et de goût à votre planche. Voilà, votre planche est désinfectée et entretenue.